Austatud lõpetajad, head õppejõud ja külalised. Oleme koos siia Estonia kontsertsaali kokku tulnud, et teile saata Eesti ettevõtluskõrgkool Mainor 20. Põhja-Eesti lend. Just nii, tegemist on juubelilennuga. Meie kõrgkool tähistas möödunud aasta novembris oma 20. aastapäeva. Ja nüüd liitute ka teie meie vilistlaskoguga, mille liikmeid on juba rohkem kui 5500 ning kelle üle kool on uhke. Meie vilistlased on Eesti ettevõtlusmaastikul hinnatud spetsialistid. Täna on teie kooli viimane päev. Viimasel koolipäeval on ikka veel nii, et minul on natukene võimalik teid panna tegema seda, mida mina tahan. Mul on teile ettepanek, head vilistlased, õigemini veel ikkagi jätkuvalt lõpetajad. Pange palun paariks minutiks silmad kinni ja mõtleme koos nii mõnegi aasta tagasi. Pange palun silmad kinni. Pange palun silmad kinni. Tuletage palun meelde seda päeva, kui otsustasite ettevõtted sammu hariduste jätkamiseks ja kõrghariduse omandamiseks. Kas tuleb meelde, kuidas see mõte tuli? Usun, et nii mõnelgi korral hiljem olete mõelnud, et kes käskis mul seda teha. Oleksin selle asemel võinud juturaamatut lugeda, lastega õue mängima minna või vanematele külla sõita, sest pole neid juba nii ammu näinud. Kõigil on silmad kinni. Seejärel tuletage meelde oma esimest loengupäeva. Kõiki neid inimesi, uusi nägusid, kes tulid sellesse samasse ruumi kus teise ja kõigil oli ärevil nägu peas. Kas oli nii? Ja üsna varsti oli nendest võõrastest inimestest saanud teie uued sõbrad, keda te tänasel hetkel ei vahetaks enam mitte millegi vastu välja. Koos on ju mitmed aastaid teadmiste ja oskuste nimel oma raha ja aega kulutatud. Ei tee veel silmi lahti. Veel on vaja tagasi mõelda. Juba tuligi kursusetöö esitamise tähtaeg. Nii pikalt magamata ja välise maailma kontaktis mitte olles ei ole tõesti pidanud enne olema. Ja näed, inimene suudab ikka kõike, kui ta seda vaid väga tahab. Nüüd jääb vaid lõpueksam meelde tuletada. See oli ju alles. Ilmad olid just soojaks läinud, kevad oli tulnud. Kõik teised nautisid lõpuks saabunud soojast ilmast ja mina pean õppima. Nüüd tehke palun silmad lahti. Te olete kohale jõudnud täna siia, kontsertsaali, kus kõik see mõttes läbikaidu saab tasutud. Ja täna neile aastatele tagasi vaadates võite iseenese üle uhked olla. Ka teie lähedased võivad uhked olla. Lisaks uhkusele on nendel veel ka teine põhjus rõõmu tunda teie lõpudiplomist. Lõpuks ometi ei pea lapselapsed iga kolme nädala tagant vanemanamete nädalavahetusi sisustama. Lõpuks ometi on isa või ema nende päralt. Abikaasa on kodus ka päriselt, mitte ainult arvuti ekraani taha varjuva vaikiva kujuna. Teie lõpetate meie ettevõtluskõrk oli heal ajal. Heal ajal seetõttu, et ettevõtlus nii Eestis kui kogu maailmas on muutumas. Teile on uksed valla. Te ei pea liialt muretsema, et kõik head töökohad on juba enne teid ära võetud. Te võite need töökohad endale ise luua ja tänasel päeval on see palju lihtsam kui kunagi varem. Meil Eestis on selles osas ka mitmeid häid eeskujusid, uute ja globaalselt arenevate ettevõtete näol. Olgu see siis kas või TransferWise, GrabCAD, Click and Grow või Now Innovations. Kui on olemas nutikas idee ja tugev meeskond, võib globaalselt edu saavutada isegi paari aastaga. Vaadake enda ümber. Võib-olla on just teie tulevased meeskonnaliikmed teie kursusekaaslaste seas. Just tudengipõlves tekkinud sõprusest on saanud alguse mitmed suured ettevõtted. Nüüd aga tundke rõõmu tänasest päevast. Te olete selle ära teeninud ning pärast väikest hingetõmbeaega seadke endale uued eesmärgid. Haridustee ei ole siia veel lõppenud. Kuigi ma usun, et nii mõnigi teist on mõttes seda endale lubanud ning vahest isegi kõva äälega välja ütelnud. Mis siis?
Ümber mõelda võib ikka. Pealegi saate teid ise ka varsti aru, et olete harjunud õppima ning hakkate koolist puudust tundma. Tunnete ka puudust aruteludest, diskussioonidest ja ühtlasi ka nendest õppejõududest, kellega koos nii mõnedki aastat sai veedetud. Täna aga tänage neid, kes te siia jõudmisel on aidanud. Tänage ka neid, kes teile oma teadmisi ja oskuse on jäganud, teiega kaasa mõelnud, küsimustele aidanud lahendusi leida ja probleeme lahendada. Nende mõtetes olete te oma koha leidnud. Mis siis, et eksamilehed ja dokumendifailid on juba ära arhiveeritud. Head saalisviibijad, suured tänud teile kõigile, et olete igaüks omal moel kaasa aidanud sellele, et need noored inimesed oma auga välja teenitud diplomi täna kätte saavad. Head lõpetajad, tuult tiibadesse teile. Tänan. Lugupeetavad lõpetajad, lugupeetavad lähedased, lapsed, vanemad, kõik kaasaelajad. Ja mul on suur au ettevõtluskõrgkool Mainor omanike nimel teid siin tervitada ja tänada selle eest, et te olete hoidnud ettevõtlusmaastikul erahariduse mainet nii kõrgel. Ma võin julgelt väita seda, et ettevõtluskõrgkool Mainor on täna liider eraharidusmaastikul Eestis. Kui vaatate natukene ringi ja kuulate pressi, näete, mis toimub, siis te saate sellele kinnitust. Ja kui ma vaatan siia saali ja näen teid, teie särasilmi ja rõõmsat meelt ja teadmist, et te saate elus hästi hakkama, siis ma olen selles veelgi rohkem kindel. Te teate tööandjana, on see, ma tean kindlasti seda, et ettevõtete edu ei sõltu tehnikast, tehnoloogiast, ma ei tea millest veel, vaid sõltub inimesest ja sõltub nendest, kes ettevõtetes töötavad. Ja seetõttu ma tean, et kõik teie, kuigi osa teist on juba täna ettevõtjad, leiate koha erinevates ettevõtetes, kas siis juhina, spetsialistina või lihtsalt tubli töötajana. Ma olen sellest täiesti veendunud. Mul oleks teile üks väike üleskutse. Me oleme 20 aastat kooli teinud, 20 aastat õpetanud, 20 aastat lõpetajad on lõpetanud ja meid on päris palju juba, nagu ütles rektor, kes täna töötab erinevates ettevõtetes üle Eesti. Ja mitte ainult üle Eesti, vaid ma arvan, et üle maailma. Kui teie hulgas on neid, kes tahaksid aktiivselt kaasa lüüa meie kooli vilistlaskogu loomisel, siis ma kutsun teid selleks üles. Ja olge aktiivsed, ma palun ka ettevõtte ja kooli juhtkonda ja teid seda tegema. Põnevat uut algust teile, tehke silmad lahti ja liikuge edasi uute vallutuste poole. Suur aitäh teile!
Austatud rektor, lugupeetud õppejõud, lugupeetud lõpetajad ja teie lähedased. Kõrgkooli tööd ei arendamisel on tänaseks tehtud. Küllap oleks ühte teist võinud ja saanud teha paremini. Ja seda nii kooli kui teie endi poolt. Kuid see, mis välja tuli, on piisav, et tasuda oma unistusi ja eesmärke täide viima. Kasutage neid teadmisi, mis te koolist kaasa viite maksimaalselt, kas siis olles ise ettevõtja või olles mõnes ettevõttes väärtustatud spetsialisti ametikohal. Õnnitlen teid lõpetamise puhul. Õnnitlen ka teie lähedasi, kes teile toeks on olnud. Õnnitlen ka teie sponsorid, kes tegid õige investeeringu. Avaldan tänu kõikidele minori õppejõududele ja töötajaskonnale, kes aitasid meid suure sammu lähemale oma eesmärkide täitmisele. Soovin teile veel kord õnne ja ilusat suve. Aitäh! Tänane päev on eriline teile kõigile, aga põhjuse siia kokku tulla olete annud meile teie, Eesti ettevõtluskõrgkoolide vilistlased. Ja sellel erilisel päeval on meil palju häid mõtteid ja soove, mida me tahaksime siit teile kaasa anda. Nende soovide peale mõtlemine meenutas mulle lapsepõlvest muinasjutu tegelast, nimelt kuldkalakest. Ja minu esimene soov olekski kuldkalale. Palun tee nii, et meie vilistlastel oleksid koolist kaasa saanud arutlus- ja analüüsioskuse, mis innustab teid edasi õppima, uusi teadmisi saama ja uut kogema. Õppede üheks osaks on eriala praktika. Praktika lõppedes tuli teil kirjutada praktika aruanne. Praktika aruanne on õppejõudude juhendajate jaoks üks huvitav lugemine. Eriti selle lõpuosa. Sest selle lõpuosas te annate tagasisidet, millistest koolis õpitud ainetest oli teil praktikas tegelikult kõige rohkem kasu. Ja kes meist õppejõududest ei tahaks leida oma ainet sellest loetelust. Ja siit minu teine soov. Palun tee nii, et Eesti ettevõtluskõrgkooli vilistlastel oleks koolis õpitust oma töödes ja tegemistest võimalikult palju kasu. Ja kaks soovi ongi läinud. Järele on jäänud veel ainult üks võimalus. Midagi öelda, ainult üks soov paljudest, mida tahaks teile soovida. Meenub lapsena muinasjutte lugedes kogetud ärevus. Mida kõike tahaks selle viimase sooviga veel? Kallid vilistlased, teie kõigi peas ja südames on unistused, ootused, lootused, konkreetsed plaanid. Kui mul tõesti oleks see kuldkala, siis kolmas soov oleks selline. Ma soovin, et kõik teie unistused, soovid, lootused ja plaanid saaksid ellu viidud. Edu teile selles ja veel kord palju õnne. Kallid vilistlased, ma olen
tee üle uhke. Mulle meeldivad inimesed, kes oskavad püstitada õiged eesmärgid ja saavutada neid. Kõik need aastat ma olen teie kõrval ja nägin, et kerge see 3 aasta või 4 aasta, aga ma nii hästi tunnen, et ma näen isegi need, kes 7 aastat õppisid siin. See tähendab nii kerge, see õppimine teie jaoks ei olnud. Aga saavutasid eesmärgi, diplomid käes. Ma soovin teile edu, miks veel? Te olete targad, andekad, tublid. Tunnistus on käes. Aga natukene edu, mõnikord natukene edu, see on see, mis puudu õnnest, on ju? Ja tervist ka. Ilma selleta ka natukene raske elada. Ja kallid lõpetajad. Ma ei ole, kahjuks ei ole loominguline inimene. Ja meil on üks õppejõud, kes spetsiaalsed tee jaoks tänaseks tegi luletuse. Ja ma palun siia Siiri Pokkenini. Head teed uude aega, püsti päi ja roomamatta, mis sest, et sel aastal on Rooma ja nimi. Mäkke tõustes ohtusid hoomamatta, sa tuultega koos trotsid higi. Sest seal on miski, mida keegi ei saa sinna tippu minna tooma. Oma tõusuköijet pead punuma ja kirkad pead ise looma. Kaasa voolates püüdleva veega kohtad kohati kõrke karisid. Õits vaid välju koos elu lookleva teega, sa lõpuks saad oma põllud just nii, kuis neid harisid. Head teed! Kui ka komistad, lipised tagasi, aga ikka lähed roomamata. Olgu, et aastal on Rooma ja nägu. Sina suudad, tõused tuhast, sest see on sinu stiil ja hajub halbade päevade hägu. Ja ära usu kadedat ennustust, et seal ees pole ootamas miskit, et keegi võiks sinna sinu asemel midagi minna tooma. Sina suudad see seas oma usus, sest sina juba ei rooma. Ja äkki ta ongi sul käes ja süttivad rõõmulätted, sest keegi ju sinu asemel ei saa seda enda kätte. Su enese usk paneb paika kõik paragrafid ja sätted ja sa ise lendad linnuna seda rõõmu allikast jooma. Ma tean, et sul olemas unistus, mis päiksena pillutab kiiri, kuid kas kogemus väike või hoopis suur sunnib äkki pidama piiri. Ei, vastu pidi, sa usud, et su unistus kord tegudes õide puhkeb ja sellepärast sa oledki täna enese üle nii uhke. On aeg täna lendlev ja tõtlev, on hetk, mis on kirgas, kuid kaduv. Ja miljonid polegi mõttes, hoopis hinges on miljoni sadu. Ja nii kogu elu, need teed ja need mäed ja tippe on rohkem kui riskiks. Sea kõrgele oma võimete tunnustus, seal alati olemas miski, mida mitte keegi ei saa sinu asemel minna tooma, vaid sina ja sinu armastus, mis kellegi ees ega millegi ees ei rooma. Uskugem endasse. Aitäh!